Tervitus, olen Raido Puust ja jätkan IFC faili kirjeldust nii nagu see paistab avatuna Notepad nimelises tarkvaras. Ehk siis oleme avanud IFC faili tavalises tekstiredaktoris ja püüame mõista, mis moodi see IFC fail on struktureeritud. Eelnevas videos ma rääkisin hiide sektsioonist, seekord pööran põhitähelepanu data sektsioonile. Ma näen seda, et sõltuvalt nüüd millisest tarkvarast ma parasjagu selle IFC faili loon, on need sektsioonid veidi ütleme siis erineva suurusega või siis esitusega, kuid siiski nende sektsioonide pealkirjad on alati olemas. Mul on hiide sektsioon ja mul on data sektsioon mõlemas variandis. Siin meenutusena üks on tehtud AutoCAD MEP tarkvarast ja teine on tehtud Autodesk Revit tarkvarast. Data sektsioonis me paneme tähele, et iga rida on nummerdatud ja see formaat on nummerdatud siis loogikaga, et on trellid ja number. Samas ma panen tähele ka, et üks rida, mingi konkreetne rida, võib viidata omakorda teistele ridadele ja seda tehakse just nimelt selle numbri kaudu. Üheks näiteks on siin ühikute süsteem. Väga oluline jällegi IFC faili kirjeldamisel, mis ühikutes on see IFC fail. Näiteks AutoCADist eksporditud fail, rida 28, IFC SI unit, ütleb mulle, et see on millimeetrites. Samas pindala on ruutmeetrites. Need on vaikimisi ühikud, mis ka siis antud failis on paika pantud. Kui ma tagasi tulen nüüd selle kuubiku juurde, mille ma eksportisin AutoCADi tarkvarast ja võtan näiteks siin AutoCADi tarkvaras ette units dialoogi, siis ma tõepoolest näen, et joonise ühikute süsteem on millimeetrid ja kui ma eksportin selle nüüd IFC-sse, siis need ühikud lähevad ka selliselt üle. Samas, kui ma vaatan nüüd IFC faili, mis on välja saadetud Revit tarkvaras, ja seal meil oli hoone mudel ja kerin veidi alla poole, siis ma näen, et siin kirjeldab seda põhiühikut rida 42. Seega need ridade numbritel ühelt poolt ei ole nagu selles mõttes mingit jäika tähendust. Ühes tarkvaras võib ühikute süsteem olla kirjeldatud ühe numbri all, sõltuvalt siis sellest, mis infot parasjagu hakatakse siia kirjutama ja mis järjekorras, ja mõnes teises tarkvaras võib see olla mõne teise numbri all. Nii et seega sellele ei tasu väga tähelepanu pöörata, mis numbri all parasjagu meil mingi siin käsitletav või näidatav parameeter on kirjutatud. Ta on lihtsalt indikaator, kohahoidja, kuidas iganes seda nimetame, ja me näeme, et siin Revit tarkvaras on ka ühikud millimeetrid, seda siis pikkus ühikute mõttes. Jällegi, kui ma võtan nüüd lahti Revitis selle mudeli ja lähen siin Manage paanile Project Units, siis ma näen, et pikkus ühik on tõepoolest millimeeter ja IFC fail kaasab siis selle ühikusüsteemi. Ma mainisin seda, et neid ridasid võida siis oma vahel refereerida, viidata ja muuhulgas on näiteks mul siin rida 26, kus on IFC unit assignment ja siia on sulgudesse kokku koondatud nüüd need erinevad ühikusüsteemid, mis kirjeldavad siis ühelt poolt pikkust, pindala, mahtu ja nii edasi. Ja ma näen, et viidatakse siis konkreetsetele ridadele 28, 29, nii et 28 kaasab näiteks pikkusühiku millimeetri. Me edasistes videotes ka näeme, et meil on võimalik ja vaba voli, loomulikult peame olema tähelepanekud ja hoolikad, aga meil on põhimõtteliselt vaba voli IFC faili redigeerida, seda täiendada siin tavalises Notepadi tarkvaras või siis tekstiredaktoris, et defineerida uusi ridasid, uusi parameetreid või olemasolevaid muuta.